God kvöld. Strandferslan hevur leiða felan SF Line og Alandsøkjunum torsdagen í summar. Sáttmáli verður fyrir gjørdur millum strandfersluna og Smyri Line at torsdagen skuldi sigla rutuna som norrøna hevur silt millum Korsør og Kiel. Så gjerne avgjør var tidsen at gjevast vi hese sikling hevur verið rønt at leiða torsdagen vegir, og avtale så gjørt nu vi SF Line i Alandet leiðu og 35 dagar fra 11. juni for 33.000 kroner dagen. Ivermennene og dekkarene skulle være føringar, men ikke kafeteriafalkje. Strandferslan sier at sottmalen vi alendingar bedre enn sottmalen vi Smyri Line. Åren torsten fer ur farjon verur ein krambu og sjálvdekkjunum tidju nýur, Smyri Line gjørdiana til syklingina Korsør Kiel. Torsten som kallaðist Mikkel Mols skyldi fyrir nevnta alenska fjella, ta føringar kjeptian fyrir einum 5 árum sujanum. Drottningavíkjanin færin at rum. Her hon av víkjan uti í Svína. Og så koma hinir gestinir. Vikuskiftet verður ein såkalla tónleika mynd fyrir ein fyrstu ferð framført í Føroyum. Jesus og Makedonaren kallast hon, og ta seinastu tøyina Jesus livdi og krossfestingina. Sigmund Poulsen hevur sett årene saman som rúm og rúmleisar yrkingar í 11 pallmyndum, og Paulius Sandageri hevur gjørt tónleikin. Fyrir að få en betri lýsing av Jesus hevur höfundurin nýtt ein ikkje-bibelskan person som han nevner Makedonaren. Og í framførsluni hevur Ulfur Hugadals að henta leiklut, og Jens Christian Skålum spelar Jesus. Umframt solosangen tja Taimonbavun og fleiri øron eisne 2 kjør vi. Tónleikaren sera fjølbrøyter. Her bægi nýmøtans elektroniskir rock-tónleikarar og strukarar, og heromframt virur spalt på klaver. Jesus og Makedonaren virur framførtur í Norrlandahusunum leigardagin og sunnudagin, og myndinar som vi vísa her frá einari venjing í vikuna. Ja, og så hever det vika ikkje meir hesa fyrr, men vi drakna vi at vera atter nasta frutjakvald.